Kan Lairam fing le tlang par vialte ngaihchim lo zan mang tiang kai semnak sunghno ka nu run inn te kha hmun ko cheu lai khuazung mual rawn le ka dawt he lennak kha zeitik tal pal ṭhan te hnga maw? Kum 90 kum hnihnak Thantlang Chin Miphun Ni paih ah Uk Ling Thang nih bual a co. Thonghnih kum 20 February ni 19 in 20 ah Thantlang khua ah tuahmi kum 90 kum hnihnak zatlang paih le zuamcawh paih ah Uk Ling Thang nih bual a co tiah kan theih. Tukum Thantlang ah tuahmi paih hi zatlang paih, zuamcawh paih le a phu paih tiin phun thum ah ṭhen a si. Zatlang paih le zuamcawh paih ah US in a rak tlungmi Hngiallawn khuami Uk Ling Thang nih bual a co. A phu paih ah Hakha peng Hngiallawn phu nih pakhatnak an co. Cun zuamcawh paih ah Thantlang peng Lungzarh khuami Biak Hnin Cung nih a co. Biak Hnin Cung hi tutan Chin miphun ni paih ah minung a tam bik a teitu hna a si i minung 21 a tei hna. Zuamcawh paih pakhatnak laksawng cu Vice President Henry Van Ṭhio nupi Dr. Anna Sui Hluan le Korea lei in a rak tlungmi Cung Bawi le a hawile nih an pek. Tutan paih ah paih laksawng pakhatnak cu singnga le roca a si. Cun pumpak zong nih laksawng an pek hna i minung pakhat cio ah singhra cio cu an hmuh lai tiah paih ṭuanvo ngeitu sin in kan theih. Tukum Thantlang Chin miphun ni zatlang paih ah Biak Hnin Cung nih minung 21, Uk Ling Thang nih 11, Tuan Ceu nih minung pariat le Si Bik Lian nih minung paruk an tei hna. Khalap paih ah Khuafo, Cherry, Hniarlawn, Hripi, Thantlang le Vanzang ah an i tel kho i Hniarlawn phu nih an tei hna tiah kan theih. Dawtmi nulepa u le nau hna, tutan Hakha nat kan thawngchimnak cu hi vial in kan ngol rih lai. A zohtu le a ngaitu nan dihlak cungah kan i lawm.